Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami di channel Indo Wallet 57. Nah, bagaimana saat ini kondisi rumah wallet Anda? Mudah-mudahan kondisi rumah wallet kita semua sudah berjalan dengan yang semestinya, agar kita bisa mendapatkan hasil yang maksimal untuk bisnis kita ini. Kemudian untuk Anda yang mungkin baru ingin mendirikan atau mungkin kalian bagi yang pemula dalam budidaya wallet, pastinya ada banyak hal yang selalu muncul di benak kita, seperti mungkin kondisi ruangan pada gedung rumah wallet kita, mulai dari suhu, kemudian hama dan sebagainya. Nah, di sini tempat yang sangat tepat untuk Anda, bagi Anda yang mungkin ingin mencari informasi tentang budidaya wallet. Sesuai dengan pembahasan kita kali ini, mengatur suhu dan kelembapan dalam gedung wallet. Pada video sebelumnya kita sudah membahas soal suhu ideal pada rumah burung wallet atau gedung burung wallet. Nah, sekarang kita akan membahas soal apa? Ini dia lanjutan dari video sebelumnya, yaitu mengatur suhu dan kelembapan dalam gedung wallet. Untuk membuat burung wallet senang di dalam gedung wallet yang baru dibuat, perlu diusahakan pengaturan suhu dan kelembapan yang mirip dengan gua-gua alami. Umumnya suhu gua alami itu berkisar antara 26 sampai dengan 29 derajat Celcius dan kelembapannya antara 80 sampai 90 derajat Celcius. Hal ini kita sudah bahas pada video sebelumnya ya, yaitu suhu ideal pada rumah gedung wallet. Anda bisa menyaksikan video itu jika ingin mengetahui lebih detail atau lebih jelas tentang suhu ideal. Agar suhu dan kelembapan dalam gedung dapat menyerupai goa-goa alami, maka diperlukan sebenarnya perhitungan yang cermat mengenai bahan material gedung, kemudian ketinggian dan konstruksinya. Oleh sebab itu, ada baiknya Anda mempertimbangkan terlebih dahulu bahan dan konstruksi bangunan sebelum mendirikan rumah burung wallet atau RBW agar menjadi ideal. Dengan demikian, suhu dan kelembapan di dalam gedung tidak akan terpengaruh oleh suhu dan kelembapan di luar gedung. Kelembapan dan suhu udara di dalam gedung wallet dapat dikontrol dengan alat yang disebut hygrothermometer. Apabila keadaan udara dalam ruangan tersebut tidak sesuai dengan mikrohabitat wallet, maka tentunya dapat diusahakan penanganannya, karena kita udah punya alat yang dapat mengukur hal ini. Alat ini dapat ditempatkan pada bagian yang paling mudah terpengaruh oleh keadaan udara di luar gedung, yaitu di bagian yang paling dekat dengan lubang keluar masuk burung atau LMB. Dan juga banyak sih yang sebenarnya menyimpan alat ini di lantai paling bawah gedung ya, karena ketika acuan para petani wallet itu biasanya pada gedung yang paling bawah. Karena kalau misalnya gedung paling bawah itu biasanya yang paling dingin ya. Kemudian selanjutnya, dan kita akan masuk ke pembahasan video kita kali ini, yaitu usaha-usaha apa aja yang perlu kita lakukan untuk mencapai kondisi suhu dan kelembapan yang ideal pada RBW kita. Nah, sekarang kita akan membahas itu sebagai berikut. Yang pertama, membuat saluran atau genangan air. Pembuatan aliran atau kolam dalam gedung wallet difungsikan agar air dari saluran dan kolam tersebut akan menguap untuk memenuhi target kelembapan udara dalam gedung. Pembuatan genangan air bisa dengan cara membuat kolam permanen dengan semen atau membuat kolam dengan bak air. Anda juga bisa menggunakan baskom, ember, dan alat sebagainya. Agar proses penguapan dapat berlangsung dengan baik dan mirip pada suasana di gua, beri pasir dan batu-batu kali dalam genangan air tersebut. Selain pasir dan batu kali,
Anda juga bisa menggunakan bata merah atau batako yang diletakkan pada kolam-kolam, juga dianggap mampu menurunkan suhu dan meningkatkan kelembapan. Saya juga punya satu trik yang mungkin bisa Anda gunakan untuk menurunkan suhu, yaitu dengan meletakkan batako di atas ember, tapi batako dalam posisi berdiri, kemudian setengah batako itu terendam air dan setengahnya lagi itu tidak terkena air. Kemudian yang kedua, pemasangan pipa air. Memasang pipa berlubang pada dinding sehingga pada waktu diperlukan air tersebut dapat dialirkan untuk membasahi dinding lapisan dalam. Sebaiknya pipa dipasang pada ketinggian 1,5 meter dari lantai. Penyiraman seperti ini hanya bersifat sementara dan kurang efektif karena akan cepat kering, sehingga perlu dilakukan penyiraman yang berulang-ulang kali. Lagi pula, kotoran yang melekat pada dinding akan selalu basah sehingga cepat membusuk dan dapat menimbulkan berbagai penyakit. Bau busuk dari kotoran tersebut akan mengurangi ciri khas bau kotoran walet. Yang paling ideal untuk mengatur kelembapan adalah dengan menggunakan tempayan atau bak yang sudah lumutan, kolam-kolam berisi air yang bisa diisi setelah air tersebut berkurang. Nah, untuk cara yang kedua ini kita tidak terlalu rekomendasikan karena ada beberapa kekurangannya, yaitu mungkin kita harus mengerjakannya secara berulang-ulang, kemudian bisa menimbulkan bau yang tidak sedap karena ada lumut-lumut yang akan berada di dinding. Jadi untuk cara yang kedua ini kita tidak terlalu rekomendasikan. Kita lanjut ke cara yang ketiga, yaitu pemasangan sekam atau busa pada plafon. Nah, ini yang paling banyak biasanya dilakukan para petani-petani walet dewasa ini. Di atas plafon dilapisi sekam setebal 20 cm. Penggunaan sekam atau dedak kasar atau biasa kita sebut dengan kulit padi ini dimaksudkan untuk meredam suhu, kelembapan dan suara agar keadaan dari luar tidak mempengaruhi kondisi di dalam gedung. Nah, biasanya dengan demikian kondisi di dalam gedung relatif stabil. Sebelum sekam dihamparkan, sebaiknya plafon ditutup terlebih dahulu dengan kasa halus agar sekam tidak rontok dan jatuh ke bawah. Apabila sekam jatuh ke sarang, maka telur yang dierami induk walet akan dibuang keluar dan walet tidak mau mengeraminya lagi. Untuk mencegah agar sekam tidak berhamburan tertiup angin atau timbulnya kebakaran, maka di atas sekam dilapisi simping setebal 2 cm. Untuk pengganti sekam bisa menggunakan busa walet atau styrofoam. Penggunaan styrofoam dianggap lebih praktis dan aman. Nah, selain sekam, biasanya dalam budidaya walet dewasa ini kebanyakan petani walet itu menggunakan styrofoam atau gabus busa yang ditempelkan pada dinding dalam maupun dinding luar. Biasa juga ada yang menempelkan pada plafon rumah walet mereka. Itu adalah cara yang ketiga. Nah, cara yang keempat adalah pemasangan ventilasi. Agar tidak mengganggu kestabilan suhu, kelembapan, dan pencahayaan, maka penggunaan ventilasi harus diperhitungkan. Apabila memang diperlukan, dapat dipakai pipa berbentuk L atau Kenny ya, biasanya kita sebut dengan Kenny. Tetapi jumlah yang dipasang secukupnya saja, setiap jarak 5 meter atau satu lubang itu dengan diameter 4 cm. Lubang tersebut diusahakan tidak mengganggu kestabilan dan kelembapan dalam gedung dan tidak mudah dimasuki hama walet. Nah, biasanya ini paling sering juga dilakukan oleh petani-petani walet dewasa ini, yaitu penggunaan ventilasi. Biasa kita lihat pada RBW itu banyak lubang. Nah, itulah yang dianggap dengan ventilasi. Kemudian untuk mengurangi cahaya, kita bisa menggunakan Kenny pada dalam atau di luar gedung walet ya. Kemudian cara yang kelima, penggunaan mesin kabut. Nah, ini adalah ekstra ya. Ini adalah cara eksternal atau ekstra yang bisa kita lakukan, yaitu dengan menggunakan mesin kabut. Untuk penggunaan mesin kabut akan saya jelaskan lebih detail pada video saya berikutnya, yaitu kelebihan dan kekurangan mesin kabut. Yaitu kelebihan dan kekurangan dengan menggunakan mesin kabut.
Saya kira cukup video kali ini, yaitu bagaimana cara mengatur suhu dan kelembapan agar suhu dan kelembapan di rumah burung walet kita bisa kita ciptakan dengan maksimal. Tadi udah ada beberapa cara yang sudah saya sebutkan. Mudah-mudahan cara ini bisa membuat rumah burung walet kita menjadi maksimal agar si liur emas bisa cepat bersarang di rumah gedung walet kita. Sampai jumpa di video berikutnya. Jangan lupa like dan subscribe channel Indo Walet 57. Mudah-mudahan apa yang kita berikan di sini bisa menambah wawasan kita semua. Jangan lupa juga untuk Anda silahkan beri komentar, beri masukan apa yang harus kami tambahkan dalam video ini agar kita semua bisa belajar dengan maksimal, agar rumah burung walet kita bisa secepatnya menjadi rumah burung walet ideal yang bisa menghasilkan liur emas yang pastinya sangat memuaskan. Saya kira cukup. Sampai jumpa di video kami berikutnya. Silahkan Anda like dan subscribe channel Indo Walet 57. Salam sukses untuk kita semua. Salam liur emas.